Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullah. So today I'm here to teach you that how to speak English fluently and how to speak like native speaker. So today's topic is that how to speak fluently and what's the important things to be a speaker, a public speaker, and to be a good speaker by English language. So what's the important things and how many things we need to mix with our speaking English? So let's start. Today's topic is that only how to speak in English. Toi añárar e topic óibo de aijja cúde añára keéngoríyore uggúa English speaker boniyum, keéngoríyore fluent speaking goijjum, ar añáráttu e English bála gorí hoóite endilla, bidecí manúic ókkole hoóde endilla gorí hoóite, añáráttu hon ciccán, hon ciccán beci important óibo, añáráttu ki ki gorá foribó hoóde, héndilla kissú speaking or hotá hoiyum, English uggúa speaker bonibólla. Kiyólla buli hoilé, English hoóde cici báiye sára international uggúa language. English hoóde íba ze honó entire world or mazé solé de uggúa language de félla. Te English hoóde íba sára duniyair mazé tuñí ze honó báca loiyóre soli no failleyó, e English hoóde íba zodi tuñí zano de tákile sára duniyair mazé tuñí hotá hoi faribá. Te añárattún, añárar e koumottún beci uggúa báca zorurot óiye hoóde íba óilde English. Añáráttu añárar situation ore, añárar hálotore duniyaire buzái dito mone hoóde tákile, duniyaire zana dito mone hoóde tákile, añárattún English hoóde íba zana foribó. Hétolla bóliyore, te tuáñttú English endilla speaker bonito mone hoóde tákile, aññí yó zodi bonibólla kucíc gorír, te aññí yó bonibólla zodi cesta gorír, onorar fuáñre fuáñre, te aññí yó honó ettór honó English speaker de no, just aññí kissú cis faiyí English hotá hoibólla bóliyore uggúa asan ekkán way lot faiyí, yían onorar hañsé share gorí de, yían óilde añár responsibility. Hétolla bóli I'm sharing with you this because this is my responsibility to share with you anything about the English language, that how to speak in English language. So let's start. Añárattún first number one or mazé añárattún ze honó English zodi ke añárattún cíkito mone hoóde ói tákile añáráttu ki gorá foribó? Ek lombor mazé añáráttu forár English ze honó ekkán history ókkol, ze honó ekkán endilla dhoóñr dhoóñr paragraph history ókkol foriyóre ki gorá foribó? Experience, foriyóre uggúa skill bana foribó, foribór uggúa skill táa foribó, fori foriyóre adot bana foribó. Te bec bec gorí añáráttu Englishore history ókkolore fora foribó. Ek lombor main point yían. Dui lombor mazé tuñí ze history gán foribá, e history yían nize fori baade arekzonore buzái dibolla bóli cesta goríba, arekzonore yíanore explain goríbolla bóli cesta goríba. Dui lombor point. Tin lombor mazé añára ze honó ekkán feeling sai de héçe, añára ze hodún, zedún añára feeling ókkol, India feeling ók, Bangla feeling ók, China feeling ók, endilla Americar feeling ók, Burmar feeling ók, añára ze honó feeling sai bicór mazé, zin bicécca title ola English leká uçé duwa, héndilla history ókkol, héndilla feeling ókkol saibólla cesta goijjum. Ze feeling inor mazé niki tuñí mazé mazé dóro dóro héndilla word ókkol lot faiba, ar héndilla tuñí word zin lot faiba, inore stop di diyóre dui tin bar gorí goríyore sai saiyóre, héçe zin niki tuáñttú gom gom mikká lagibo, hínore neelaiyóre lekí loiyóre, ek mikká note gorí rakíyore, abar inore tuñí héndilla public zagar mazé zaiyóre fuáñijja ókkollói hotá hoibár mazé, e word íbare estemal gorí goríyore, Rohingya hotár mazé mazé English word íbare estemal gorí, word íbare asan banai fela foribó, word íbare norom banai fela foribó. Tuñí ze honó comedy, English comedy sa foribó, kiyólla comedy mazé bicécca cutting cutting word ókkol estemal gorí. Héndilla English news baade héndilla comedy ókkol, héçe zin niki English news oddo English comedy zin asé, e comedy inor mazé oddo news or mazé zin niki hard hard word ókkol ki goré estemal goré, dóro dóro word ókkol. E word inore añára observe goríbolla, buzíbolla bóliyore cesta gorí. Sair lombor mazé añára ze honó English or history otoba ekkán dhoóñr ekkán, ki hoó, endilla YouTube or mazé onora search goille faiba, zin speaking cíka de endilla gonta 2 gonta ola video ókkol asé, sentence loi loiyore English speaking or video ókkol asé. Onora English speaking or video inore video saito mone no hoóde tákile, earphone diyore gan fúnattu fare, añára endilla 2 gonta, 1.5 gonta, 1 gonta ola endilla audio goríyore video ibare audio banaiyore hanor mazé gola diyore gan fúnattun fare, híyanore fúniyore añára kissú time or mazé hínore fúniyore English or history ókkol ar zone foijjé de endilla, English Inglícor feeling ókkol ar zone hoódde endilla, Inglícor news ókkol ar zone hoódde endilla, English speaking ókkol ar zone hoódde endilla, audio banaiyóre, añára audio file or mazé rakíyóre, zehóno dure dare za forer hoilé, earphone diyóre añára history fúni fúniyóre ki goijjum, zaiyum. Tóile iín óilde best way. Ek mac aní try gorí só, buzíba de onor English ki ói zargói, aste aste onottún asan ói zargói. Arekkán cis asé, onorá zehóno thaimor mazé onorár loi endilla, onorár uggúa partner loi otóba onorár uggúa fuañijja loi nize ki goríba, English practice goríbolla cesta goríba. Practice gorár fore fore onorá zudi kendilla partner no faile, onorá nizor loi nize ki gorá foribó, hotá hoó foribó. For example, one bazarot zor, te bazarot zabar somot onoráttu hotá hoibolla honikka nai. For example, one bazaror mazé zor de uggúa bazu kinibálla, otóba kessú hossor kinibálla, malfottor kinibálla. One matár mazé liyaiban de ki, añí bazarot zaidde héçe, sódor loi ziín ziín Ruáingga hotá hoiyúm, iín one lastar mazé háñçe biccór mazé Inglícor mazé hoó cúru dóriba. Inglícor mazé híin hítar loi zaiyóre hoó foribó, en hoiyóre dilot aníyóre one híinor mutafek héçe ziín ziín hoiba, híin practice goríba. Ruáingga hotá iín éçe diyére, bazu ibá ho thiañ, ibá eto thiañ faribá né, ó ibá ho thiañ, iínoré Inglícor mazé báñgibolla cesta goríba. Héçe bútore ziín niki one dóro cis lot faiba, ziín niki one mone mone hoiba adi hoi no faribá de hodún word nai, híinoré ót gorí rakíba. Mani word ibáre ki hoó de, ibáre ki hoó de, yián añí no zanir. En hoiyóre honikkattún zane dilla maincóttu fusár goríba. Ar héndilla ehón duniyair mazé sobsete ek lombor classor room óilde YouTube. Duniyair mazé ek lombor classroom honnot uón de en óitekile eçe fottónor mazé no faiba. YouTube ore onorá ek lombor classroom hoiyóre tuaile faiba de. Te YouTube or mazé onorá search gorí faribá. How to buli hoiyóre tuadde óitekile one duniyair zehóno cis, zehóno kunare one YouTube or mazé faiba. Acá gorir onorá e speaking ibá, e rule ibá loiyóre solile hotá hoi faribálla ekkán ek lombor or mazé yián ekkán point. E video ibá English hotá hoibolla buliyóre ek lombor point hoiyé de e rule iín loi loiyóre onorá ki goríba? Practice gorí saiba, ek mac anik gorí só, ek sáfta anik gorí só. Toi one baade zudi bála laiggé de óitekile ei channel gán ore wafes aiyóre ek sáfta baade aiyóre subscribe gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.